Atu buka fini jogadores sira ne'ebé di'ak iha futuru, Asosiasaun Futsal Timor-Leste iha ona planu prioridade sei kontinua lansa sentru treinamentu akademia juvenil ba munisípiu sira hotu hodi bele prepara talentu foin-sa'e sira ne'ebé iha talentu kona-ba futeból atu hatudu sira-nia prestasaun. Nune'e ba futuru, Asosiasaun Futsal Timor-Leste bele halo selesaun ba jogadores foin-sa'e sira ne'ebé iha talentu di'ak liuliu kona-ba futsal nian hodi prepara ba kompete iha rai-laran no iha rai-liur. Lideransa Asosiasaun Futsal Timor-Leste, Antonino Júnior Guterres Ximenes, hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista sira iha ámbitu serimónia lansamentu Sentru Treinamentu Akademia Juvenil ne'ebé hala'o iha kampu salaun futsal Bebora, Dili, domingu foin lalais ne'e. Tuir Antonino Júnior Guterres Ximenes, Asosiasaun Futsal Timor-Leste tau ona planu prioridade tinan oin sei kontinua estabelese sentru treinamentu akademia juvenil ba munisípiu sira hotu, hodi prepara talentu foin-sa'e sira ne'ebé gosta atividade futeból atu halo prátika treinamentu. Depois, ita haree la'o tan kuaze fulan rua tolu, ita sei haluan tan. Bele mós ba tan iha kampu sira iha ninin sira-ne'e, ita sei konsentra iha Dili ne'e sei bele iha sentru juvenil 11 ba AFTL nian. Depois, tama tinan oin, ita sei ba mós iha munisípiu sira, ita sei lansa mós iha munisípiu sira. Atu nune'e, ba tinan haat lima mai, ita bele hetan fini ne'e la'ós iha Dili de'it. Maibé fini ida forte, baze ida forte, ne'e mai husi munisípiu sira mós. Tanba ita-boot sira haree katak klube profisionál agora husi munisípiu mós barak. Husi Baucau, husi Maliana, husi Manatuto, husi Same, iha hotu. Husi Likisá seidauk. Maibé iha Maliana iha ona, Same iha ona, Manatuto iha ona, Baucau iha ona. Entaun, ita tenke harii mós sentru juvenil iha munisípiu sira-ne'e hotu. Atu nune'e bele kria mós fini ne'ebé di'ak husi baze, husi munisípiu, depois mai nasionál. Rekorda katak daudaun ne'e Asosiasaun Futsal Timor-Leste komesa dezenvolve ona talentu foin-sa'e sira-nian liuhusi atividade estabelesimentu sentru treinamentu akademia juvenil ba labarik sira ho idade tinan 10 to'o tinan 14, hodi prepara sira-nia mentalidade fíziku molok Asosiasaun Futsal Timor-Leste halo selesaun ba jogadores sira ne'ebé iha prestasaun di'ak hodi koloka fila fali ba asosiasaun futsal sira ne'ebé eziste ona iha nasionál. David Gonçalves, GMN.